Sino tong batang ito? Uy, Amiel. Miel. Amiel daw tong boteng. Sino pogi? La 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 dung brung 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 bung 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 la la Higher. la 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 nakauna. Ala. Ang lakas mo po ng baby. Ano tong baby na to? Uy. Uy. La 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 la. Gusto niyo po? La. Ay nga, huwag kang upo. La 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 la. Brum brum. Sino tong batang pogi na to? Bulaga. Bulaga. Abro. Kabrum. Bibi. Amiel. Bulaga. Nga! Uy! Where Amiel. is your hagik-gik? Nasing hagigik na to? Hindi, eto hahagik-gik yan. Tingnan mo to. Eto, o yun na. Talon, talon, jump, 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 jump. Jump ka na! Jump. Ay, likat-likat. Ang likat-likat. Ang likat-likat. Dali. Wala pa. Wala pa. Ayun na, ayun na. Ito ba? Ito, jump, jump. Yeah. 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 Jump. 1, 2, 3, 4. Jump. Dali na. Yeah. Yaman na. Ayun na. Tatalon, jump, jump. Bulaga. Bulaga. Wala pa. Mamaya, pause mo muna. Wala pa sa mod. Amiel. Amiel daw. Tawag ka ni mami. Amiel. Oh. Huy. Uy. Huy. Bulaga. Ay. Dali. Kanya mo yun. Sarap pigilan. Okay. Time out. Sabi mo na, mami. Broom. Nagpapaulan na. Oh. Bulaga. Bulaga. Ayun na. Papakit eh. Huy. Hey! Huy. Ito na, Uy. jump na naman to. Jump. Jump. 1, 2, jump. Jump. Dali. La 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 la. La la la. Brung brung brung. Brung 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 brung. Oh, lay down na, lay down. Oh, lay down. Sleep na, sleep. Sleep. No, I said Mabangon din. sleep. I said sleep. Here, sleep. Boy! Kasi sihiga ko siya sa kama. Walang unan. Ang lakas eh. Ne? Ito. Tinan natin kung kaya mo pang bumangon. Ito na. Ayan na. Sige, bangon ka. Iiyak na yan. La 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 la. Whoa. Ano? What? Aray ko. What? Takas na. Kik. La. Haba na. Aray ko. Okay. Ay. What?
Okay na, takay mo muna. Para di sayang.